To address the global challenges of violence against women and girls, the European Union and the United Nations have partnered on the Spotlight Initiative, the world's largest targeted effort to end all forms of violence against women and girls. The Spotlight Initiative represents an unprecedented global effort to invest in gender equality as a precondition and driver for the achievement of the Sustainable Development Goals. Spotlight Timor-Leste has the overall vision that women and girls enjoy their right to a life free of violence within an inclusive and gender equitable Timor-Leste. The program is aligned to the Timor-Leste National Action Plan on Gender-Based Violence. Five UN agencies are participating in the Spotlight Initiative: UN Women, UNDP, UNICEF, UNFPA, and ILO, with overall leadership from the Resident Coordinator's Office. Civil society organizations and the government, represented through nine line ministries and entities, as well as municipal authorities from Ermera, Bobonaro and Viqueque, have come together as partners. Now, nearing almost 2 years of implementation, it is the time to gather and share our learnings, experiences and results. Entaun, implementasaun inisiativa Spotlight la'o besik tinan rua ona. Maske hasoru dezafiu barak hanesan COVID-19 ho mós inundasaun iha Timor-Leste. Maske nune'e, inisiativa ne'e demonstra ona ninia relevánsia iha resposta ba dezafiu boot iha Timor-Leste ho iha mundu tomak, kona-ba direitus umanus, liuliu violénsia kontra feto ho labarik feto. Programa ida-ne'e implementa ho di'ak nafatin tanba parseria husi governu no sosiedade sivíl, i halo daudaun diferensa. Agora, ami kontinua ba parseria ida-ne'e atu reforsa movimentu sira iha Timor-Leste atu elimina violénsia kontra feto ho labarik feto. Hakotu violénsia kontra feto no labarik feto maka prioridade ida ba União Europeia, tantu iha Europa no mundu tomak. Violénsia bazeia ba jéneru krime ida. Ida-ne'e forma brutál husi diskriminasaun no violasaun ba feto sira-nia direitu fundamentál sira. La iha justifikasaun ba ida-ne'e. Inisiativa Spotlight hanesan manifestasaun prátiku ida husi União Europeia nia kompromisu polítiku atu hapara violénsia. Iha Timor-Leste, violénsia hanesan problema boot ida. No ami kontente atu servisu hamutuk ho governu no sosiedade sivíl hodi ajuda halakon violénsia ne'e. The Spotlight partners reviewed legislation to better address the needs of victims. In partnership with members of parliament, legal revisions will be finalized in early 2022. Strong institutions are needed to fight violence against women and girls. Spotlight provided training and encouraged organizations to come together. Uluk ami iha grupu ki'ikoan ida iha Gender Responsive Budgeting Working Group, ami iha grupu ki'ikoan de'it, maibé depois de tanba iha suporta Spotlight ba iha organizasaun oin-oin, ami mós koko konvida fila fali organizasaun sira hotu ne'ebé sai benefisiáriu, hetan fundus husi Spotlight, sai nu'udar ami-nia working group no husi grupu traballu ida-ne'e ne'e, ami bele informa, influénsia liután grupu sira atu bele hatene di'ak liután saida mak Orsamentu Jerál Estadu atu hetan mós sira-nia rekomendasaun, ida-ne'e sinál di'ak tanba bainhira ema barak liután, ita sai forte liután. Spotlight wants to break the intergenerational and cyclical nature of violence on a national, society, community, and individual level. Information for the public on violence against women and girls has been disseminated through social media, community radio, and even telenovelas. Spotlight nia prezensa iha Ba Futuru importante tebetebes, tanba fó oportunidade liuliu ba produsaun filme Domin Nakloke. Hanesan ita hatene katak iha isu barak ne'ebé maka akontese iha ita-nia komunidade sira, liuliu violénsia kontra feto no labarik feto. So ida-ne'e oportunidade boot ba iha Ba Futuru hodi prodús tan filme Domin Nakloke nia kontinuasaun, no filmajen ida-ne'e mós fó oportunidade ba foin-sa'e sira husi munisípiu Viqueque, Ermera no Bobonaro, atu halo kapasitasaun ba sira, hakbitan sira-nia kapasidade, liuliu iha área prevensaun violénsia kontra feto no labarik feto. Nune'e sira bele fila fali ba iha sira-nia munisípiu, hodi hatutan fali ba iha sira-nia komunidade, atu nune'e hamutuk ita bele halo prevensaun ba violénsia kontra feto no labarik feto iha Timor-Leste. Service providers need to be trained to be more sensitive to the needs of people with disabilities and people from the LGBTI community. Survivors need to be enabled to seek assistance. Em primeiru, antes ami atu implementa atividade Spotlight iha munisípiu Viqueque, ami hasoru uluk administradór munisípiu Viqueque no PNTL iha ne'ebá hodi ami hato'o ba sira kona-ba ezisténsia Fundasaun Codiva ne'ebé mak atu implementa atividade kona-ba Spotlight nian iha munisípiu Viqueque, ne'ebé mak ho tema ko'alia kona-ba diskriminasaun hasoru komunidade LGBTI. Durante ami implementa atividade Spotlight, iha ne'ebá mudansa ne'ebé mak ami hetan mak sira komesa komprende di'ak ona kona-ba saida mak LGBTI no sé mak LGBTI. Ami pasa informasaun lubuk ida husi rádiu, ami mós bá ko'alia rádiu talk show. No mós iha ne'ebá iha dala barak komunidade LGBTI ne'ebé mak hetan violénsia husi sira-nia família rasik. Iha ne'ebá mós ami hasoru ona sira-nia família, ami diskusaun ho sira-nia família. No sira-nia família mós komprende kona-ba nia oan ne'e sé, no fó liberdade ba ninia oan atu bele halo buat saida mak nia oan nia direitu. Ami haree katak líder komunitáriu no estrutura konsellu suku sira, sira iha ona koñesimentu. Signifika sira muda sira-ninia pensamentu em termos de halo atendimentu ba iha feto no labarik feto defisiénsia sira iha nivel komunidade. Sira mós halo aprosimasaun komunidade sira, liuliu família sira, atu bele uza terminolojia ida ne'ebé mak di'ak, atu bele konsidera direitu ema ho defisiénsia sira-nian iha sira-ninia komunidade. Consultations and training with policymakers and organizations working to implement the National Action Plan on Gender-Based Violence will strengthen programming. The Spotlight Initiative recognizes that civil society has a central role to play in both preventing and responding to violence against women and girls. Organizations were provided with training and networking opportunities in order to mobilize more resources for their work and manage more sustainable programming. Networks were formed from the get-go. Ami implementa atividade Spotlight hodi servisu hamutuk ho organizasaun feto sira, hodi bele tau hamutuk, matenek esperiénsia kona-ba atividade prevensaun ne'ebé mak halo kleur ona iha Timor, para bele sai halo rekomendasaun forte ida ba ita-nia Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, hodi sai baze ida, sujestaun importante ida, hodi halo fila fali Planu Asaun Nasionál ba violénsia bazeia ba jéneru. Wainhira ami hahú implementa projetu ida-ne'e, ami harii konsórsiu ida, ho naran Konsórsiu Aprendizajen, Learning Consortium, ho hanoin katak ami bele aprende hamutuk ba transformasaun. No se ko'alia kona-ba mudansa, ha'u fiar katak iha mudansa balun iha implementasaun projetu ida-ne'e desde inísiu. Primeiru mak iha mudansa ba koñesimentu. Komesa iha ema hotu-hotu mai ho hanoin ne'ebé mak nakloke, hakarak atu aprende, no liga ba ami-nia misaun, hakarak duni atu hakbiit fila fali sira-nia an, no sira-nia organizasaun, ekipa organizasaun, atu bele implementa projetu hodi hapara duni violénsia hasoru feto no labarik feto. Iha organizasaun lubuk ida komesa halo treinamentu kona-ba jestaun hirus ka anger management. Entaun, ida-ne'e hatudu mai ami katak sira lakohi atu prevene wainhira akontese ona, maibé prevene husi nia hun kedas katak hapara koko atu jere ita-nia emosaun antes violénsia ne'e akontese. Entaun, mai ami, ami sente ida-ne'e iha mudansa lubuk ida iha projetu ida-ne'e. While the COVID pandemic was affecting Timor-Leste, also the climate crisis showed its grim face in the April 4 floodings. The Spotlight Initiative stepped up to both. The Spotlight partners provided personal protective equipment, psychosocial support, information on referral systems and assistance. União Europeia ho Nações Unidas, em parceria, servisu hamutuk ho Governu Timor-Leste iha implementasaun servisu mós ho parseiru lubuk boot ida, la'ós de'it instituisaun governu no instituisaun governu sira de'it, implementadora Planu Asaun Nasionál Kontra Violénsia Bazeia ba Jéneru, maibé ho parseiru sira husi sosiedade sivíl, no implementasaun to'o agora ita hatene katak ita tinan rua dezde ke lansa Spotlight, maski ho dezafiu hotu ne'ebé ke iha, ita hasoru obstákulu oioin, maibé ida-idak parseiru ida-idak ne'ebé implementa inisiativa ida-ne'e halo servisu oioin i ita atinje buat barak ona. Ho nune'e, maski ita kontente ho rezultadu lubuk ida ke ita atinje ona, ha'u hakarak husu nafatin parseiru hotu, instituisaun governu, organizasaun sosiedade sivíl, governu la'ós de'it iha nasionál, maibé to'o iha munisípiu tolu ne'ebé Spotlight implementa ba, mai ita ida-idak haree fila fali, halo autoavaliasaun, haree saida mak ita presiza hadi'a i ida-idak halo ita-nia responsabilidade hodi di'ak, esforsu adisionál ida-ne'e, hamutuk ho esforsu oioin ne'ebé iha, ita bele duni prevene no hakotu violénsia hasoru feto no labarik feto no violénsia doméstika iha Timor-Leste, liuliu iha munisípiu tolu ne'ebé implementa programa ba. Obrigada. Spotlight Initiative. Coming together to end violence against women and girls in Timor-Leste. For more information on the Spotlight Initiative, please check the website.